Sa mai le alii i lou mafaufau se feau faapea. Usitai oi molimau e ala i lou olaga. Ae le o tatou mataupu na, o le molimau e ala i le olaga. Tusa o le tasi lena vaega e molimau ai e le tagata le lelei o le Atua, o le olaga. Mo lau tusi le Eperu e 5 fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu 11 oo i le 14 faamolemole. Eperu e 5 fuaiupu e 11 e oo i le 14. O maua tatou faitau faatasi ai faamolemole. Ia, ua i ai matou upu e tele ia te ia, e faigata foi ona faamatalaina, ina ua avea outou ma tagata aoaogata. Auā foi ana fai outou ma aoao, ua ua tatau ai ina ua leva. Ae ao ina toe aoaoina outou e se tasi i mataupu muamua o le Afioga a le Atua. Ua avea foi outou ma e tusa i ai le suasusu, ae le o mea aano. Auā o i latou uma ua faasusuina i le suasusu, e le atamamai i latou i le upu o le amiotonu, auā o tama meamea i latou. A o mea aano ma e matutua ia, o i latou ua masani ona lagona ina ua aoaoina soo. Ia. O i latou o e ua lagona ina ua aoaoina soo, ua masani ina ua aoaoina soo, e iloa ai le lelei ma le leaga. O le tatou talatalanoa i lenei taeao, e faaauau lava le mataupu sa aumai i lea vaiaso. O le mafuaaga e tatou te toilalo ma vaivai ai. Aua e tele lava ina tatou iloa le Atua ma aoaoina pea i tatou, ae tele lava o taimi tatou te vaivai lava. Amene. Pei o se fesili la e faatulai pea i se a? E tele isi tagata ma latou molimau e pepelo e le sao. Aua e i ai isi tagata e latou te faia faamatalaga faapea, e ui lava ina faaolaina le tagata, e i ai lava i totonu ia uiga faaletagata o le agasala ma le amio leaga. I lou mafaufau e le sao, e le mafai. E mafai e le Atua ona suia le tagata. Amene. E sue la lau tusi i le 2 Korinito e 5 fuaiupu 17. E taua ia i lou mafaufau, ia tatou aoaoina, ia maua ai se fesoasoani mo oe lava. Leaga e i ai le taimi tatou te tutū taitoatasi ai i luma o le nofoa faamasino o le Atua. Amene. O mea uma foi lea ia aumai i le Afioga a le Atua, o le taiala lea e te savali atu ai, ina ia e taunuu i le taunuuga. Amene. Ia e oo ai i le mea lea e faamoemoe i ai lau faigamalaga. E ua a e faamoemoe atu i Samoa, e te oso i le vaalele alu Samoa, ua e te le alu atu fua e oso i le vaalele alu i se isi itu. Amene. Ae faapena foi le Afioga a le Atua. Ae faamoemoe e te alu i le lagi, taumafai fau alo oe olaga. Amene. Ae ia fau i le sao o le upu. Ia faamatala sao le upu a le Atua, ma ia fau ai lou olaga. Faitau le fuaiupu e 17 ma 18 o le 2 Korinito e 5. A ua maua lau tusi faitau faatasi ia, o lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma, o mea uma foi mai le Atua ia, ua uma ona faaleleia e ia o i tatou ia te ia talu Iesu Keriso, ua tuuina mai foi ia te tatou le galuega leleiga o tago sui le upu outou. Amene. Ia tatou. Auā o tatou e tuuina mai ai e le Atua le galuega lena. O Kerisiano la, o tagata ua faailogaina e le Atua, ua faafouina e le Atua totonu. Amene. O totonu, na e tupu mai ai le amio la e fou. Amene. Faafouina e le Atua totonu o le tagata. Ua mavae mea tuai, ua aumai mea fou. O le Agaga Paia la ua aumai ia te i tatou, o i totonu ia te i tatou, le ola fou ua aumai e le Agaga Paia o le Atua. Amene. O le Agaga Paia o le Atua e nofo i totonu iā oe. E le faapea na o sau lava le Atua o le Agaga Paia e momoli mai le ola fou ona toe alu laia. Amene. A. Leai, e nofo i totonu ia te i tatou, leaga o le tatou talia o Iesu, e tatou te le i faafesagai mai Iesu ma fai se tatou tala. Amene. A. Tatou te le i fai atu iā Iesu o le a ou talia oe. Amene. A. Leai, na tatou talia Iesu, ae na tatou talia e ala i Lona Agaga Paia. Ua tatou talia le Agaga Paia o le Atua, ua faafio mai i totonu i o tatou loto, ua aumai e le Agaga Paia lena le olaga fou i totonu ia te i tatou. Le gata i lena, ua aumai ma meaalofa eseese uma lava. Amene. A. Faameaalofaina ai tatou. O tagata kerisiano la, o tagata ua faailogaina i le Atua, ua faafouina i tatou e le Atua, ua fou totonu. A oo la na e masani i uiga ia aumai le Atua, o le a e iloa lelei le Agaga Paia la i totonu iā oe. Amen. Ah. O le Agaga Paia na na tosinaina lou loto e te ola faalogo ma usitai i le Atua. Amen. Ah. Aua ua ou maua i au suesuega, e pau lava na mea e finagalo ai le Atua i le olaga o le tagata, faalogo, fai. E le taulia le tauloto. Amene. Ah. Se mea lelei lava pe a e taulotoa. Se mea lelei pe a e iloa. Ae afai e te le faia, e te le o oo i le mea e tatau ona i ai. Amene. Ah. Fai mai Iesu, e le sao i le Malo o le lagi i latou uma o e fai mai ia te au, le Alii e. Tagata ua iloa le upu. Amene. Ah. Na o le tagata e faia, e faia le upu. Amene. Ah. A o i latou o e faia le mea e finagalo i ai lou Tama i le lagi. E, o le Agaga Paia la lea i totonu ia te i tatou, ma ua le toe tutusa ai tatou ma o tatou ma le tulaga sa tatou i ai muamua. Amene. Ah. Sao lelei. E le toe tutusa tatou, seivagana lava le tagata e le o i ai le Agaga o le Atua i totonu. Na ona tau lava la o Iesu, ae alu lava e fai mea tuai. Amene. Ah. E alu lava i le olaga sa masani ai. Ae pei ona ou fai atu, ua le toe tutusa ai tatou. Ua le o toe tutusa i tatou ina ua i ai Iesu i totonu ia te i tatou. Ua tatou maua le ola fou tatou te mulimuli ai. Fai mai le muamua le Ioane e 3, o le mea lea ua iloa ai le fanau a le Atua ma le fanau a le tiapolo. O i latou uma o e le fai le amiotonu, e le mai le Atua i latou, atoa ma e le alolofa i o latou uso. So se mea e te faia e le sao. Amene. Ah. Pe le tusa foi ma le mea la e fai mai ai le Tusi Paia. Amene. Ah. E, ia, ou te le iloa la leaga o le upu lena a Tusi Paia. O fanau a le tiapolo e faapena o latou uiga. Amene. Ah. Na ona faalogo ai le upu ae le faia. E le alolofa foi. A o lea ua faalimanino mai i le fanau a le tiapolo, o i latou uma o e le fai le amiotonu, atoa ma e le alolofa i o latou uso. O tagata faapea, e le o atinaeina o latou olaga i le faatuatua, e le o atinaeina o latou olaga i le malosi mai le Atua. Amene. A. E le amiotonu ma leai se alofa. Amene. A. O mafaufau, o le upu a le alofa sa faamamafa Iesu, fesili faatolu ia Peteru. E sili lou alofa ia te au Peteru nai lo latou ia. Ia tali Peteru, koe fesili, koe fesili. O la e taumafai a fesili ia Iesu se i matua sue a Peteru pe ona iloa tonu le uiga o le alofa. Amene. Ah. Aua o le alofa lea e fesili ai Iesu, o le alofa e le faatuaoia. Amene. Le alofa e le vaivai ai. Le alofa e agai ai e faia le mea la e fai mai ai le o lo o auina ia i le feau. Amene. Ah. O le alofa na e maua e le tagata ua taua o le atalii po o le afafine o le Atua. Tatou o fanau a le Atua. O le e le mafai la ona i ai Iesu i totonu o se tagata, ae uiga i uiga o le tiapolo. Amene. Ah. Le mafai ona i ai le atu ia Iesu i totonu o le tagata ae pepelo. Amene. Ah. E le mafai ona i ai ae le alofa. E le mafai ona i ai ae nofofua ma fai tala o le isi tagata. Amene. Ah. E maua mai. Leaga e le mafai ona nonofo faatasi Iesu ma Satani. Amene. Ah. E le i ai ia Iesu ko i ai ma Satani i totonu o le tagata i le taimi lava e tasi. Leai ina ua tuli ese i fafo Satani, ua alu ese, ua teuteu e Iesu o tatou loto, ua avea i tatou ma tagata loto lelei. Ae o le mafuaaga tatou te le manumalo ai pe o le mafuaaga tatou te toilalo ma vaivai ai, o le tatou iloa o le mea, ae le faia. Amene. Tatou te le o savavali ai. E le o faia e tatou. E tatou te iloa mea e tonu e aumai e le Atua, ae le mafai ona tatou usitai. Amene. Tusa e a foi lea, e le o faia e tatou mea la e manao ai ia le Atua. Le faataoto foi lea a Iesu fai mai, ina ua faaiu le lauga a Iesu i luga o le mauga, fai mai lea o Iesu, ai se tasi e faalogo i au upu nei ma faia e ia. Ou te faatusa i le tagata poto la e fau lona fale i luga o le... Fea foi la e fau ai? Lea? O le papa. Fai mai la e fau le fale i luga o le papa. Fai mai la faamatalaga, aua a agi mai le matagi sau timuga sau tafega, e sau i luga o le fale lea e fau i luga o le papa, e le pau. A o le tagata valea, e fau lona fale i luga o le oneone. A sau la timuga sau tafega ma le matagi, oso mai a, palasi loa ma le fale lena. Amene. Fai mai la Iesu, a fau o tatou ola, olaga i le upu a le Atua, e leai ma se mea e toe toilalo ai oe. Amene. Leai ma se mea e toe toilalo ai. Ua avea oe pei se tagata ese i le lalolagi, e te le toe lagona ni mea tiga i lou olaga. A o ao tatou i le Tusi Paia fai mai le tala a le tagata lea o Iakopo, o le mea fiafia tele ai pe a maua i tatou i mea o tofotofoga eseese, aua o le tofotofoga o lou faatuatua e tupu ai lou onosai. Amene. E te onosai ai. E ese la le taua o le mea lea, ia tatou malamalama lelei lava i ai, leaga o lea ou te faaulutalaga, o le mafuaaga tatou te toilalo ma vaivai ai. Ua tele le aumai o le upu a le Atua ia tatou, ae le faia e tatou. O le taliaina o Iesu e avea ma alii o lou olaga, o le amataga lena o le ola fou faatasi ma Keriso Iesu. Tusa o i ina tonu lava e amata ai lou olaga fou. Amene. Tusa e te le toe ola lava oe i ou manatu, a ua e ola faatonu mai e Iesu ou manatu, ou mafaufauga. Lea la tau tuu i lalo lou leo ne i te i ua faapea se isi ua ou leo tele pe ou te ita. Ia, ae e te ola i ina, e tusa e i ai loa Iesu i totonu ia oe, ua taitai oe e Iesu, ua talia oe, ua talia e oe Iesu, e avea ma alii o lou olaga, o le amataga lena o le ola fou faatasi ma Keriso. Peitai, e tatau ona faaauau pea ona e mulimuli i lana taitaiga e atinae ai lou olaga. Lona uiga la, e te le tuua lava e le faapea ua e talia Iesu ona faapea loa lea, Iesu faamamulu mai au, lea lava ua ou iloa ola. Amene. Leai e tau e faaauau pea ona taitaiga oe e le Alii o Iesu e atiae ai lou olaga, ina ia e mauaa, ia e faamalosi, ma ia e faatuatua, tumau le faatuatua i le Atua. Aua foi, e leai ma se mea e mafaia e taua pe a leai Iesu. Amene. E leai ma se mea tatou te mafaia pe a leai Iesu. Atonu lava tatou te faia lava ae le iu lelei. E manaomia Keriso e taitaia oe ma fesoasoani ia te oe i faafitauli uma o lou olaga. O le mea lea e aliali i le tele o taimi, e te faale faalogo ia Iesu, ae te pagatia loa, e puna loa ia Iesu. Amene. E le faapea na o le ave o tatou manaoga ia Iesu, ae le faia foi e tatou mea la e manao ai Iesu. E paleni o le mea pe a faapea e aumai e Iesu mea e fai e tatou. Ia, na tatou tagofi lea e fai, ae i ai foi ni mea tatou te le mafaia, ona tatou sulu loa lea ia Iesu. Amene. Amen. Aua e leai lava se malosi o le tagata e i ai. O le tagata ia, e faatusa i le efuefu. Fai mai le tala a Tavita o le tupu o Isaraelu, o ia o le uli. Amene. A tau le uli o le maile. Le faatusaga a le tamaloa i loa e tau mai lona faatauvaa, aunoa ma le Atua. Amene. Faatoa faaaoga i le olaga o le tagata. O le olaga la o le kerisiano manumalo, e le fefiloi ma ni faufauga o ni manatu faaletagata. Tusa e le ofi ai ni manatu faaletagata i totonu, i le olaga o le tagata kerisiano ua manumalo. Lona uiga e le mafai ona tatou i totonu o aiga e lua, o le aiga o le Atua ma le aiga o Satani. Amene. E i ai nisi taimi e oo mai manatu ia tatou faapea i ni mea tatou te faia, atonu o le a tali mai le Atua ma fiafia ai tatou. Leai, tatou follow pea i le mea lea e aumai e le Afioga a le Atua. Amene. Mulimuli pea i le mea lea e aumai e le Afioga a le Atua. Tusa ua sasaa faakiko o lava i lalo tatou, ae faaaoga le Atua. Amene. E tele o faataitaiga e fai soo, o le aveese atoa o le mea la i totonu o le tagata, ae aumai le Atua i totonu. Amene. Praise God. E le toe ofi la se tonu o le tagata e pei ona ou fai atu. O le olaga kerisiano manumalo, e le fefiloi ma ni mafaufauga po o ni faufauga o ni manatu faaletagata. Lona uiga, e le mafai ona tatou i totonu o le aiga o aiga e lua, totonu o le aiga o le Atua ma totonu o le aiga o Satani. E le mafai. E matua le mafai lava. E tasi lava le filifiliga a tagata, o le avea oe ma tagata fou, o lou talia o Iesu e avea ai oe ma tagata fou, po o lou le talia o Iesu e le faafou e te le fou ai. Amene. O le ola, po o le oti foi. E te filifili i le ola, ina ia ola ai oe, ola ai tatou. Amene. O le tala lena sa fai e Iosua i le nuu o le Atua, ia outou filifili i le ola, ina ia ola ai outou, atoa ma a outou fanau. E filifili la e tatou le ola. I le faiga o tatou, e le i toe faaleleia i tatou, pe na toe tau faamasani i tatou, pe na toe tau aoaoina i tatou, na toe fausia i tatou, recreated. Na toe fau. Toe fau e le Atua i tatou, o le tagata fou. Ua tatou ola la i le fesootaiga ai tatou ma le Alii o Keriso Iesu. Tusa o le fesootaiga lena, o lea tou te fesootai ai i taimi uma lava, e te le faanoanoa ai. Amene. E sao pele. La e te lua faauouo mai Iesu i aso uma, ua fai oe ma uo o Iesu, ua fai oe ma tagata fou ona o Iesu. I le Kolose la na e 2 fuaiupu e 6 ma le 7. Ae fiafia e sue lau Tusi Paia, sue. E faapea lona faitauga, o lenei faapei ona outou talia o le Alii Keriso Iesu, ia savavali ai outou o ia te ia. Ia mauaa outou ma ia atinae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina outou, ia faatele i ai ma le faafetai. Pau lava na mea tatou e fai, faafetai i le Atua i le aoaoga a le Atua i o tatou olaga. O le tusi foi lena na e foi, lea e aumai ai e Paulo faapea, ina ua faalogo Paulo ua faaolaina tagata Kolose, laua ma le tagata lea o Timoteo, taua o lona tali faaleagaga, ona la tatalo lea i le poto mai le Atua ia i ai totonu o tagata nei, ina ia faatumuina tagata nei i le mea tau o le loto ma le faatuatua ma le mafaufau faaleagaga. Lona uiga la, o le mafaufau o le tagata kerisiano, o le mafaufau faaleagaga. Amene. Tusa pe te ola i lalo nei, e te mafaufau faaleagaga. A e mafaufau faaleagaga i lalo nei, e te le toe mafaufau i ni mea a le tino. Amene. Amen. Ia nofo le, i le tusi a Roma muamua, 12 fuaiupu muamua, se i sue ae tatou tusi ai. Faitau mai le fuaiupu muamua ia. Ia outou tuuina atu outou tino, fetuu i ai le tino, i le Atua. Amene. E le sau tino, o le tino a le Atua. Pe ia ua aumai e le Atua ia e fai mo oe a tino, ae fai mai, ia outou tuuina atu outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie. Ia outou tuuina atu outou tino i le Atua. Praise God. O le taulaga ola ma le paia ma le malie, o le mea lea e tatau ai. Tusa e fai mai le faaiuga, o le mea tatau. Tatau ona e tago e tuu lou ola i le Atua, i lou tino. Amene. Te iloa oe le taimi na i ai Iesu i le tino, o ina na iloa nai e tagata uma, o ia o le Atua. La e sa ola i le olaga faale-Atua. Sa mafai ona ia olaina ai. Afai na mafai e Iesu, e mafai foi e tatou. E mafai foi e tatou. Pe tatou toaitiiti, ae tatou ola i le mea lea e aoaoina ai tatou, tatou te oo uma i le lagi. Leaga o le upu a le Atua e avea i tatou i le lagi. Muamua, e mafai ona e ola mo Keriso e ala i le ofoina atu o lou ola ia te ia, lou loto atoa, ia ma lou manatu atoa. E mafai ona e ola mo Keriso. Tuu atu lou ola atoa ia Iesu. E le mafai ona faapea e tuu lou ola ia Iesu, ae koe faapea Iesu si koe aumai lava le ola faamolemole se i ai lava le mea lea koe fia oso atu i ai ile. E le mafai. Tuu o tatou ola, fai mai le amataga o le Salamo lena, oi o le Roma lena, o te ai oi atu ia te outou, le ausoe, o te ai oi atu ia te outou, ona o le alofa mutimuti vale o le Atua. Amene a. O le alofa mutimuti vale o le Atua, ia outou tuuina atu ai outou ola i le Atua, o le taulaga ola, paia ma le malie, o le mea tatau ona outou faia. O lea ua iloa le mea tatau ona faia ae le faia, o le agasala. Le agasala. Ese le manaia ae tuu lou ola e faaaoga e le Atua. O mafaufau, aisea le mea e ala ai ona tatou le mafai ona tatou tatalo ma tatou vaaia le tali mai le Atua, tatalo faamalolo e loa e malolo le mai. Amene. A. Te iloa e le o atoatoa le ofoina atu o tatou i le Atua. Ae afai e atoatoa le tuuina atu o tatou i le Atua, fai mai Iesu, afai tou te usiusitai i au poloaiga, o mea uma tou te fai mai ai. Amene. A. Praise God. Mea uma tatou te fai atu ai e faia. Fai upu e lua o le Roma na fai mai, aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Suesue ina ia aoaoina oe i le soifuaga o le Alii o Iesu, ma e iloa le finagalo o le Atua. Amene. Aua o le faataitaiga lea mo tatou. E le faapea o ni mea e faatutu e le lotu e tatou te mulimuli ai. Leai, tatou te suesue pe se a le finagalo o le Atua. Amene. Tatou te suesue i le soifuaga o Iesu. Ia, ma aoaoina i tatou i le soifuaga o Iesu. Kolose 3 fuaiupu 16 e faapea, ia nofo le afioga a Keriso i totonu ia te outou ia tele lava, i le poto uma lava, ia outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i salamo, ma pese, ma siva faaleagaga, o lo o pepese atu ai ma le faafetai i le Alii i o outou loto. O le tele o tagata, o la e lava e laute sisiva lava, o te le faitio. Ae sautaga suesue po o le a tonu le uiga o le upu lea o le siva faaleagaga. O le mea na ou maua, o le spiritual song. Pese fiafia. Amene. Le iloa pe la amata au nei tatou pepese fiafia. Amene. Amen. O le pese fiafia. O la e ala e sisiva ai se osi ai lava i taimi o lotu, aua e i ai isi lotu e le au i ai lau au tautala. A ua ou matamata i ai. E fai paga, e muamua le paga a le faifeau ma lona faletua. A na fai faapena tatou lona uiga o le matua mala aua e na o au e tau feoloolo lou siva e le iloa e lou matua siva. Ae le faapena ona fai. A tau o le siva faaleagaga, lona uiga, e te le vaai atu i se agaga o siva. A o totonu o lou agaga, e te usu ai le pese, ma e faalogo atu i le fiafia o lou agaga i le Atua. Amene. A tatou omai foi la e tapuai, e tatou te pepese fiafia. Amene. E le tau toe faafiafiaina i tatou, ae te sau ua e fiafia i le Atua. E te le o fiafia i le faifeau, ae la e te fiafia i le Atua. O lou fiafia i le Atua, e mafai ona e fiafia i le faifeau. Amene. Ia po o le isi foi tagata. Ke fiafia i so o se tagata, pe a e fiafia i le Atua. Ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou ia tele lava i le poto uma lava, ia outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i Salamo. A tupu ni pefea, e te tago e fautua, amene a. E ke aoaoina, e ke fesoasoani, ae aua e te talanoa i ai i loga faafitauli. Amene a. Ae te fesoasoani i ai e faapena. O fai mai a le tusi a Kalatia, a faapea e i ai se isi tagata e vaivai i totonu o le Ekalesia, o outou o i la i le agaga, na te toe faafoi maia le tagata lena ma le agamalu, ma ia faamaualalo lava, ne i tofotofoina foi outou. O le galuega lena a se Ekalesia la e ola i le upu a le Atua. Amene. Pe toafa, toalima aiga la e ola i le upu a le Atua. Faafetai i le Atua. Amene. Faafetai. O la e te le o gau, o la e te iloa lelei, e te alu i le ola e faavavau. Amene. Praise God. Kalatia 5:22, 23, a o le fua o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le matalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, ma le le gaoia, e le faatulafonoina mea faapena. E le faatulafonoina mea a le agaga. Amene. Ae a e faalogo atu o uso mai se mea e le manaia, e le o se mea mai le agaga. Amene. Leaga la foi e ola Satani ia. Amene. Te iloa Satani lea na faapotopoto le fanau a le Atua i luma o le Atua. Ia ae lako ifo ma Satani, na fesili lea i ai o le Atua po o fea sa i ai mai sa fea le uluai solo lava i le lalolagi. Ae ua iloa e Satani, oi e le Atua, silafia e le Atua Satani na ala na alu atu i o, ona o Iopu. E fia pai ia Satani iā Iopu. Ae faafetai i le Atua, sa tuu lava i ai le avanoa e tago ai Satani iā Iopu. Amene. A tasi lena tagata e lea e logologoa lona onosai e tai pei lava tusa ma le onosai a le Alii o Keriso Iesu. Onosai i mea e tiga ai. Tiga le tele o le oa e alu, tiga le faalogo atu ua fasiotia nisi o lana fanau, ae sa faamaualalo lava lona loto i le Atua. Sa ia osi taulaga i le Atua mo lana fanau, ina ia mafai ona talia e le Atua ma faatonu e le Atua lana fanau. Praise God. Kalatia 5 fuaiupu e 22, a o le fua o le agaga o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le matalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, ma le le gaoia, e le faatulafonoina mea faapena, o fua na e tatau ona fua ai tatou, le Ekalesia a le Atua. Amene. Fua i fua na, e te ola fiafia, e te alofa i le faatuaoia, e filemu, e te onosai, e te matalofa, le agalelei, e te faamaoni, agamalu ma le gaoia, o mea na e leai ni latou Tulafono. Amene. 3, ia e iloa le mana o le Agaga Paia o lo o i totonu iā oe. Tele o taimi e te fealuai lava i au feau ma e faapea, o la e mamao lava. Amene. Ae ia e iloa la i totonu iā oe le mana o le Agaga Paia. Logofia la iā oe le mana o le Agaga Paia. O la e talanoa mai le Agaga iā oe i le tele o verses o le Tusi Paia. Amene. La e lagona le faamalosi o le Atua i totonu o lou loto. Fai mai le Galuega muamua fuaiupu e 8, ae maua e outou le mana pe a afio ifo le Agaga i luga ia te outou, e fai foi outou ma molimau ia te au, e oo lava i le tuluiga o le lalolagi, afio ifo i luga. Tusa o le faailoga o le faauuga o le taitaiga a le Atua. Amene. Ia te i tatou, ae afio foi i totonu, o le faailoga foi o le i ai o le Atua i totonu ia te i tatou. Praise God. O le mana mai le Agaga Paia, e le faaitiitia e le malosi e faamalosia ai o tatou olaga, ina ia tatou oo ai tala atu o le oti. Amene. Aua, aua ia ne i e vaivai faapea e faalogo atu la e tau oti, la tau pugi lau magama e vaivai. Ia e fiafia pea. Po o le a lava le mea e oo iā oe, a ua e sauni, ua e ola i mea ia, e le sese lava lou taunuuga. Amene. E te le vaivai foi. Praise God. Aleluia. O le mana mai le Agaga Paia, e faamalosia oe. O le mana foi lea, e aafia faatasi ai le lototele, loto mau, tusa e fusia faatasi e le mana lena, le lototele i totonu iā oe, le mausali o le loto, amene, loto mau, loto mautinoa, e mafai ai ona e iloa mea a le Atua. Praise God. Tusa o le tomai e iloa ai pe manino ai le agavaa ma le pule e aumai e le Atua. Praise God. Aua e le mafai ona e fiafia i ai pe afai e a e tautau ae ke le iloa po o le a le auala e maua mai ai. Amene. Amen. Afai la e te talitonu ia Keriso Iesu, e mafai ona e iloa le mana o le Agaga Paia na i totonu ia oe. Le Roma ga e 6 fuaiupu 12 o lenei, aua ne i malo le agasala i o outou tino agavale, augavale. O tatou tino, tino le aoga, ae aua ne i malo ai le agasala. Amene. O tatou tino e vaivai, ae aua ne i malo le agasala, aua ne i faapea ua sese lava leaga la e tau ke tino. Leai. I lo tatou gaua'i, aua tou te gaua'i ai ona tuuinanau. Fuaiupu 13, aua foi ne i tuuina atu outou tino i le agasala e fai ma auupega le amio leaga. A ia outou tuuina atu outou tino i le Atua e pei o e ua ola nai e ua oti, ma ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua e fai ma auupega le amiotonu. A tatou tuuina atu tatou i le Atua, o le a avea tatou tino e faaaoga e faailoa ai le amiotonu a le Atua. Amene. Amen. Praise God. Aua e le pule le agasala ia te outou. E i ai taimi tatou te sese ai na tatou faapea lea, o tatou lagona tatou sese, ae a ua galo ia tatou na tatou faapea, o la e pule la le agasala ia tatou. Amene. Fai mai Tusi Paia, aua e le pule le agasala ia te outou, aua ua outou le nonofo i le Tulafono. O le Tulafono, e soli loa le Tulafono, e soli loa le tagata Tulafono, agasala loa. Amene. Tatou te le o toe nonofo la i le Tulafono, o lea ua tatou nonofo i le mea e tau o le alofa tunoa o le Atua. E mafai ai ona tatou maua pea mea lelei mai le Atua. I tatou faitau la faapea ia tatou lava, ua oti o tatou tagata agasala, o tatou tagata tuai agasala, ua oti, ua oti. Ua leai se tau sa i ai muamua. Amene. Ua oti. Lona uiga ua faapea o tatou mafaufau, ua oti o tatou uiga tuai agasala. A ua tatou le toe manatua le agasala, auā ua tatou mau faatasi ma Keriso, ma ua iloa i tatou i uiga tuai, i uiga tutusa faatasi ma le Alii o Keriso. Tusa, a vaai tagata iā oe o e faia mea lia, ua uiga faatasi iā oe ma le Alii o Iesu. A fai atu tagata iā oe i te fia Atua, faafetai. Leaga o le auala tonu lava na e tatau ona e ola ai. Ola i le olaga o le Atua. Amene. O oe o le tagata o le atalii ma le afafine o le Atua, ia e ola i le mea lena. Praise God. Fai mai aua, auā e le pule le agasala ia te i tatou. E le toe faauigaga la lena tala. Ua tatou iloa lelei ia. O le mea na e fai mai ai, o le mea na la i ai. E le toe mafai ona pule le agasala ia te i tatou. Ua pule le Alii o Iesu Keriso ia te i tatou. Auā o ia o le na faatauina i tatou i le tau. Amene. Auā e a ave oe e se tagata i aso ia, a ave se tagata e faapologa, seivagana lava ua alu atu le tagata e toe faatau ese mai mai le pologa, faatoa maua lona saolotoga. Amene. O tatou la, faafetai ia Iesu o le na faatauina i tatou. Ia totogia le tau fai mai la tala Tusi Paia e le o auro po o le ario, ae na faatauina i tatou i le toto paia o lo tatou Alii Faaola o Iesu. Ia tatou lagona le mea na, na faatauina au i le toto paia o le Alii Faaola o Iesu. Fai mai lea o le fautuaga a Paulo, auauna i le Atua i outou tino ma outou agaga, o mea a le Atua. Amen. Aua a oo lava ina toe foi, foi lava le tagata i le Atua. E te toe foi lava e ave mea a le Atua. Praise God. Afai la e ola i se olaga, e te ola i se olaga vaivai ma e faiaina, o le mafuaaga ona e te le o iloa po o ai oe ia Keriso Iesu. A e le iloa po o ai oe ia Keriso Iesu, o le a e ola i se olaga vaivai, ia ma toilalo. Ae a e iloa o oe o le tagata fou, ua i ai Keriso iā oe. Amene. Amen. Aleluia. Ia e iloa po o ai oe iā Keriso. E i ai le pese o ai tatou o au o le tagata fou ua le pule ai Satani. Amene. O au o se o le aiga o le lagi. O le manaoga sili ia o le Ekalesia i le taimi nei, ia tatou iloa po o ai tatou iā Keriso. Ia iloa e tatou po o ai tatou iā Keriso. E le toe faailoa ai po o ai oe. Po o le a lava lou poto, po o le a lava le lelei o oe, e le toe onoono ae i luga. Amene. Na pau lava le mea e iloa ai tatou o Iesu. Aleluia. Praise God. E le gata ina ia tatou iloa po o ai tatou iā Keriso, a ia tatou iloa foi po o faapefea le silasila mai a le Atua ia te i tatou. Aua foi o le Atua e silasila mai e i ai ia te i tatou i taimi uma lava. Na te silafia i tatou. Mea na fai mai ai le Tusi a Heperu, e pei lava tatou o mea la e taatitia fua i malae i le sifaga a le Atua. Po o fea lava e te fealuai ai, o le a lau migoi e ke migoi ai, e silafia lava e le Atua. O i ina foi la e aumai ai e le Atua lana upu, o lo o ola le Afioga a le Atua e sili foi lona maai i pelu uma. Amene. E tau faamaai tu, tau fai maai tu, lona uiga o le pelu a le Atua, e mafai ona sala ese ai ni mea o faaletonu o le olaga o le tagata. Amene. A tatou faitau Tusi Paia fai mai fasioti o tou tutino i le lalolagi. Aleluia. Praise God. Aua tatou toe amio faatasi ma le lalolagi. Tatou te le o ai i le ola e faavavau. Faitau ma le faaeteete i le Efeso lena e muamua, fuaiupu e 3, sue i ai lau tusi. Ia faafetaia le Atua, o le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le ua faamanuia mai ia i tatou i mea uma lava e manuia ai i la le agaga, i mea o i le lagi, ona o Keriso Iesu. A malie lou loto i le Atua, amene. O lau faalogo o oe lava o le tagata mauoa. E le o mea i le lalolagi lea tautala i le fuaiupu lea. Fai mai o le ua faamanuia mai ia i tatou i mea uma lava e manuia ai i la le agaga, i mea o i le lagi, ona o le Alii o Iesu. Aua la ne i tatou faagalogaloa le alofa o le Atua, aemaise o le Alii o Iesu na togiolaina i tatou, na fai ma o tatou sui i luga o le satauro. Ua faamanuia mai ia te i tatou i mea uma lava e manuia ai i la le agaga, o lona uiga, ona o Keriso, ua tatou maua ai faamanuiaga uma. Tatou maua ai le tomai tatou te iloa ai mea mai le Atua. Amene. Le poto ua tatou maua, ua fai Iesu ma o tatou poto. O le na filifili ia faaolaina i tatou, o le na filifili e faamagalo i tatou, o le na filifili e fai i tatou ma ana fanau, ma aumaia ia i tatou le tomai o le mautinoa, o lou iloa. O fea lava e te nofonofo ai e te iloa le Atua la e pei lava e ke pae i luga la e kau ou mata i le Atua la e silasila mai ia oe. Amene. Praise God. Tatou te iloa ai mea alofa a le Agaga Paia. O le malosi lea tatou te faia ai lona finagalo. O le mana o le Atua. O le faamoemoe lea i le ola e faavavau faatasi ma le Alii o Keriso. E mafai ona tatou tali leleia ni faamanuiaga ma tatou olioli ai nei i le lalolagi. I taimi nei. Amene. E le faapea faatoa tatou talia faamanuiaga a le Atua pe a tatou oo i le lagi. E manuia ai la le agaga i mea o i le lagi, lona uiga o manuia e faavavau, e le faatusaina mea faalelagi ma mea faalelalolagi e le tumau. E le tumau. Po o le a le 100% o lou taulotoina o mea faalelalolagi. Amene. E ke alu atu i luga e le o i ai ni mea faapena i luga. Se i faitau ifo lava le Efeso ga faamolemole pe a sue ae le Efeso muamua, faitau lea faamolemole, le fuaiupu e 20. Efeso muamua fuaiupu e 20. Maua loa faitau mai o oe na ua maua. Ia matua galue ai ia ina ua toe fatu mai o ia na i e ua faanofo ia te ia i lona tu taumatau i mea o le lagi. O le Atua lena. Tusa o le Atua na toe faatulaga mai Iesu. Amene. E ui lava ona o ia o le Atua, ae ua i ai lona tino tagata, e le mafai ona toe tu mai lava lona ia tagata. Ae o le agaga sa i ai ia te ia, na e faatatau ia i le Atua, o ia lea na toe faatuina mai Iesu ma faanonofo faatasi ma ia i mea o i le lagi. Praise God. Faitau ae le Efeso 2 fuaiupu e 6 faamolemole. Na over page lava faitau loa lea o le fuaiupu e 6. Ua na toe faatufaatasi mai foi, faanofo faatasi tatou ma Keriso Iesu i mea o le lagi. Ngā la, e te fealuai i lalo nei, ae a e faamaoni i le Atua, ua toe faatuina lava oe e le Atua, la ua tatou nonofo faatasi ma Iesu i mea o le lagi. Tusa pe tatou te le i o i luga, o la ua tatou nonofo faatasi ma Iesu i mea o le lagi. Aleluia. Praise God. Fai mai tala Tusi Paia o le mea e i ai lau oa, e i ai lou loto. Amen. Praise God. Aleluia. Faitau mai le 3, Efeso e 3 fuaiupu e 10 ma le 12, e oo i le 12. Ia. Ina ia iloa nei e le Alii Sili ma le aufaipule i mea o le lagi, i le Ekalesia, le poto uiga eseese o le Atua, e tusa ma lona finagalo talu anamua lava, ina ia faia o Keriso Iesu lo tatou Alii, o ia na tatou maua ai le faamalosi ma le taitaiga ma le lototele i le faatuatua ia te ia. Lelei. E ala ona fai mea na ia iloa e so o se isi, alii sili ma tagata uma. E leai lava se isi e sili na o le Atua lava. I Kolose e muamua fuaiupu e 21 o le 23 e faapea, o outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia mo outou fili i o outou loto i le amio leaga, a o lenei ua lelei outou ma ia. Lea ua lelei nei. E le faapea se i tatou o i le lagi na tatou lelei loa lea ma le Atua. O lalo nei tatou te lelei ai ma le Atua. I lona tino tagata ina ua maliu, ina ia tuuina atu outou e ia, o le au paia, o e le matauleagaina, ua leai foi se mea e faasalaina ai i ona lava luma. O tatou o le au paia, e ua leai se mea, ua soloia, ua leai se mea. Fai mai le tala a Paulo ia i ngā tusiga Korinito, ua leai se faasala i e oo ia Keriso Iesu. E le faapea la ua leai se faasala, ia na ka momoe lava lea o ka ika la ua leai se faasala. Leai, o e ua ola i le agaga, ae le o le tino. Tagata na ua ia Keriso Iesu. Pe afai lava tou tutumau i le faatuatua, o faavaeina ma mausali, ma le lē faateaeseina outou i le faamoemoe o i le talalelei, na outou faalogologo ai. Sa talaina atu foi i tagata uma lava i le lalolagi, o a'u o Paulo, ua fai a'u ma auauna i ai. Ua soo ai le lalolagi i le talalelei, ua toeitiiti lava afio mai le Alii Faaola o Iesu. E le o se tagata le Atua e talapelo ai. Le Efeso e 5 fuaiupu 27, ina ia na tuuina atu o ia ia te ia, tuuina atu e le Ekalesia i le Atua, ia ia i le Atua, o le Ekalesia matagofie lava, e leai sona ila, po o se maanuminumi, po o se tasi mea faapena, a ia paia ma ia le pona. O le mea na e manaomia e le Atua i le Ekalesia, tatou, ia paia ma ia le pona. E le manao i se Ekalesia foi lele, faafetai le Atua i se Ekalesia e toaitiiti, ae le suea mai ai ni tala. Amene. Ia paia ma ia le pona. E fiu e sue se mea e leaga ai pe a tatou ola i le mea e finagalo i ai le Atua. E leai se mea e leaga, e leai se mea manuminumi, po se tasi mea faapena, a ia paia ma ia le pona, o le maliu o Keriso na fufulu ma faamamaina ai a tatou agasala. Na aveese ai agasala a le Ekalesia, na ia faamamaina i tatou mai auala tuai o le agasala, ma faataatia ese ma faailogaina ina ia faapitoa i tatou mo le tatou auaunaga paia i le Atua. Amene. Ua uma ona fufulu tatou. Praise God. E i ai le mataupu sa fai i le aoga sa matou e faatatau i mea o ipu. Ia taitasi tagata ma iloa faamama lana lava ipu. Ae le mafai ona faamama e tagata lana lava ipu pe a le follow i mea ia e fai mai ai le Atua. Amene. A. Aua o le ipu e ave ai le meaai mo le, e moomia le ipu mama e ave ai le meaai. Amene. Faapena foi la tatou o se Ekalesia e leai se ila leai se pona, e mafai ona e avatu ai le finagalo o le Atua mo le isi foi tagata. Na ia faamama i tatou mai auala tuai o le agasala ma faataatia ese. Ua faailogaina i tatou, ua iloa tatou, ua iloa ia Keriso. Amene. A. Ua tatou pei, o nisi faamatalaga ua tatou pei o le Alii o Iesu. Ua faapaiaina i tatou ma ofoina atu i le Atua mo le galuega paia a le Atua ua valaauina ai tatou. Ua tatou tutū nei la i luma o le Atua ma le atoatoa, e le faatali se i e alugaga e tu lea i luga o le Atua e tele o atoatoa. Amene. A. Ke faaatoatoa atu i lalo nei, ona e alu loa lea i luga e tu i luma o le Atua. A ma le isi, o lea lava e te tu i luma o le Atua i lalo nei, ua e atoatoa. Amene. I le galuega na faia e le Alii o Iesu mo i tatou. Ua ia faia mea uma lava mo i tatou. Ua tatou tutū ma le atoatoa i luma o le Atua. Leai se mea te fefe ai, leai se mea te popole ai. Aua a e le atoatoa, e tutu ai faalogo atu lava lea e i ai se mea la e popole ai. Amene. A. Amen. I mafaufauga o le toatele o tagata, faatoa tupu mea ia pe a mavae le oti, pe a tatou oti. Kia le tagata faapea faatoa tupu a mea ia i le lagi. Leai. E le sao le manatu lena. O le olaga nei e tupu ai. O le taimi lea e tuuina atu ai tatou ia te ia, o le taimi nei, tuu atu oe nei i le Atua, e leai se ila. Amene. Amen. E leai se ila, e leai se pona, e leai se maanuminumi. A fua la i le tagata lea, ko ina tagata lea e leai se ila, e leai se pona, leai se maanuminumi. O le a la sou manatu? E i ai se tagata talitonu ia Keriso e faatumu i le agasala? E leai. E leai se ila, leai se pona, leai se maanuminumi. Aua e tuuina atu faapena le Ekalesia i le Atua. Ae afai la afai e foi lele e tatou te manatu lava e agasala le tagata, o la e lava e agasala e le i faamagaloa, e le iloa la po o fea e iu i ai. Ae afai na aveeseina e Iesu le uiga agasala i totonu o i tatou, ina ua tatou faafouina, faaolaina. Afai foi na oo le mana o le toto o Keriso Iesu i totonu o tatou loto ma soloi esea i fafo le agasala, o fea la e mafai ai ona fai tatou ma amiotonu a le Atua? O fea e mafai ai ona avea i tatou ma amiotonu a le Atua? O lalo nei, pe faatoa fai ma amiotonu i le lagi. Ekalesia pele a le Atua, e fai tatou ma amiotonu a le Atua i lalo nei. Aua o le na leai se agasala, ua faia lea ia ma agasala. Amene. Ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua. Ua uma. Ua uma le feau mo tatou. Ae ou te iloa se feau fetaui ma tatau i le vaitaimi nei ua tatou i ai. O lata le toe afio mai o le Alii Faaola o Iesu. Amen. O Iesu lava lea na saunoa faapea, e le sao atu lava i le Malo o le lagi le tagata foi lele na ona tautala lava, ae le faia, le tago e fai, faatino. O le mea lena e finagalo ai le Atua ia te i tatou. Tatou mataala ua lata le afio mai o le Alii Faaola Iesu. Aua e te manatu faapea e le i taitai lava. E i ai tagata manatu faapena, mai e le i taitai lava. O lea ou te tautala au ia, i lau vaavaai atu i mea ua tutupu na fesiligia e le au soo o Iesu, mai o le a le faailoga pe a faapea ua latalata i le taimi e te afio mai ai. Mai lea o Iesu e o le a i ai ia taua, tau le isi nuu ma le isi nuu, o la e tau lava Samoa ia, o lo o i ai foi lologa ia ma faaiteite o mafuie ma mea faapena. Sa le i ai i o tatou olaga ni mafuie tetele. A tatou vaai faataamilo i le lalolagi, i atunuu tetele la e maua i le mafuie. Lea faatoa uma atu lava ona tatou matamata i le mu atoa o le isi itu o Amerika. Amen. Ae ola fiafia oe, ola tau atu le Iesu i se isi. Aua le taua i ai tatou, tau i ai Iesu. Amene. Ua na o Iesu lava tatou te maua ai le ola e faavavau. Ia faamanuia le Atua i o tatou loto.